Komandante Polísia Tránzitu Nasionál Munisípiu Dili, Inspetór Domingos Sarmento Gama, prontu hatán iha tribunál wainhira hetan keixa husi sidadaun kona-ba aplikasaun selu multa Maxim. Inspetór Domingos Sarmento Gama informa ida-ne'e hafoin halo operasaun iha diresaun entre Embaixada Portugal no Palásiu Governu Dili, segunda-feira semana ne'e. Se sidadaun ida direitu ke lamenta ou ami-nian be pasa infrasaun, iha direitu halo keixa hasoru ami ou liuliu ha'u, hanesan Komandante Tránzitu Dili. Halo keixa hasoru ba tribunál, ha'u hatán ba, perante ha'u-nia mandatu brani hatán ba tribunál. Tanba saida? Se ita koko implementa infrasaun ka koimas ne'e ou mínima, sidadaun mais piór, la ta'uk liután. Tanba saida? Ezemplu, ita pasa multa ne'e 6 dólar, 9 dólar, 12 dólar. Ne'e ki'ik liu, la ta'uk. Agora loroloron ita pasa másimu de'it mós ita-nia sidadaun la ta'uk ona, para mais ita pasa tan mínimu. Ha? Ne'e mak hanesan ita-nia sidadaun sira balu kada vez ba ami-nian be office. Sira dehan komandante esplika mai ami kona-ba infrasaun ne'ebé maka mínimu ou másimu. Tanba saida maka ami tenke merese selu másimu. Ha? Husu para atu resposta. Ha'u hatete ba sira, sidadaun ita-boot mós iha direitu. Karik ke instituisaun ida, órgaun ida viola ita-boot sira-nia direitu, ita-boot sira-nia direitu halo keixa ba tribunál. Para depois, ezemplu, hanesan parte tránzitu. Se viola ita-boot sira-nia direitu ba keixa tribunál katak polísia tránzitu sira viola ami-nia direitu tanba lei hakerek iha ne'ebá mínimu iha, másimu iha, loroloron ami selu másimu. Implementasaun koimas másimu ne'e hahú iha tinan 2020, wainhira Inspetór Domingos Sarmento Gama asume kargu Komandante Polísia Tránzitu Dili. Durante ne'e koima ba ema ne'ebé la uza kapasete selu multa osan dolar amerikanu mínimu dolar 6, másimu dolar 30. Bainhira kontra sinais tránzitu selu osan dolar amerikanu 45. La uza sapa matríkula selu osan dolar amerikanu mínimu dolar 12, másimu dolar 60. Bele mós liu ida-ne'e. Nune'e husu ba sidadaun hotu atu iha konsiénsia halo tuir lei tránzitu bainhira uza transporte privadu, públiku, tantu governu. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.